amagama athi uThixo yena asingowokuhlekisa. Nangwamazwi endinqwene lokuba azabe kumphako ebudeni bale veki kaShumayeli ngokukhokelwa yi-lectionary yethu. Njengomntu ke mfowakwanodala oqeqeshiweyo apha ebushumayeleni, kwiingqeqesho zobushumayeli waphele ba-addicted olu didi lwentshumayelo kuthiwa yi-thematic sermon. Yandibangela loo nto okokubana ngaba mandibe nomgomo okanye mandibe ne-theme endiyoyamisa apha kula magama athi uThixo yena asingowokuhlekisa. Ndoyamise umgomo endicinga okokuba ukongamaxesha izawusele iba ngumyalezo. Amagama athi sinoThixo bomama notata ongengomthobi wasidima sam. uThixo wethu nguThixo ongengomthobi wasidima sam. Ngamanye amagama lo Thixo wethu nguThixo ongenzi ile nto kuthiwa yi-show off ngentlungu neenyembezi zomntu. Owethu uThixo nguThixo njalo, owethu uThixo esimkhonzayo, uThixo ongabhenqiyo elizweni. SinoThixo onjalo xa esithi lo mkhonzi uThixo yena ayingowokuhlekisa. uThixo ongumembathisi, uThixo ongumembathisi weentlungu zabantu. Ngokwakulo mbhali uThixo njalo, uThixo wethu, uThixo ngexesha ilizwe likwenza ngamanye amaxesha, ngoba eli lizwe siphila kulo kukho amaxesha mamyeki lokubana ngaba likutshintsha ubuwena likwenza iwashing eli lizwe siphila kulo. Kodwa uThixo wethu asuka kombese ungahlekwa lilizwe. uThixo wethu sinoThixo njalo bomama nodade. Ndicinga okokuba sifundiswa loo nto apha, ngoba uThixo wethu asingowokuhlekisa. uThixo wethu asingowokuhlekisa. Bashumayeli belizwi likaThixo, ngumkiliki lo ubhala apha, ebhala le ncwadi ngumkiliki kwelaseThaso lo ubhala apha le ncwadi. Ethi iBhayibhile ungumntana ongumnombo wesizwe sakwaBhenjamini. Lo ubhala apha le ncwadi ungumntana ongumnombo wesizwe sakwaBhenjamini, lo ubhala apha. Kodwa ndicela okokuba ndibuye umva kancinci, ngoba okokuba andithanga ndabuya umva andizuyincokola kakuhle le nto ngale mizuzu imbalwa ndilapha. Phambi kokuba ahlangane nezulu kwi-border gates zaseDamascus, kumadoda fowakwanodala awayekwi-forefront, ngoba ngala incident yokwenzakaliswa kukaStefano, phambi kwe-incident yaseDamascus, kulaa incident phambi kwayo laa incident yaseDamascus kukho i-incident awayekwi-forefront kuyo, leya yokubulawa kukaStefano phakathi kwabantu ababekhona. Wayelapha kumadoda ayelapha, inkwethu ingekasuswa emehlweni kuye, inkwethu ingekasuswa emehlweni kuye lo mzalwane. Omzalwane unodala bebezawuthi mhlawumbi xana beyibiza njengabantwana bakwatheology, bebezawuthi elaa xesha yayilixesha lalaa nto kuthiwa yi-Babylon captivity. Abanodala beniza kutsho nina njengabantwana basesikolweni. Wayekulaa madoda uPawulos
awayelapha kwiForefront ngale mini kwakuza kubulawa ngayo uStefano. Yilaa mini uStefano bamama notata wathi asakuyijonga le meko aphela ajongene nayo waguquka wajonga kwizulu wathi lokokuba kuza kwenzeka ntoni na, kodwa into endiyicelayo kuwe inye yeyokokubana ngaba uze ungababeki ityala babantu, ngoba ndibona amazulu evulekile. Wayelapho kumadoda wayelapha ngaphambili, wayelapha wathi uStefano asakuyijonga le meko wathi kodwa Nkosi nokokuba bazawundenza ntoni na, kodwa into endiyicelayo kuwe Thixo yeyokokubana uzungababeki ityala babantu, ngoba mna le nto bazawuyenza andiboni kufa kuyo. Into endiyibonayo mna inye, ndibona amazulu evulekile. Ikhawulezile omama notata, kodwa ngoku kusemveni kokuba eyibhalele ngoku kule ndawo esifunde kuyo, kusemveni kokuba eyibhalele irhamente yaseKolose, kusemveni kokuba eyibhalele irhamente yaseKolose. Xa wayeyibhalela irhamente yaseKolose wathi kwirhamente yaseKolose, xa eyibhalela wathi mna ndinguPawulos, ndinguPawulos, zonke izinto endandisiba ziyinzuzo ebomini bam, ngoku zonke ezo zinto ndizibalela ekuthini ziyinkwalelo ngenxa yokongama kokumenzi wam uPawulos. Usemveni kokuba yayibhalele irhamente yaseRoma, wathi kwirhamente yaseRoma ndisilibala izinto zasemva ndiselulela kwesiphambili. Ilizwi likaThixo, irhamente engcwele kaThixo, ilizwi likaBaba elandibiza phakathi kwabantwana bakwaNdebe. Irhamente engcwele kaThixo, usemveni kolo meko uthi kwirhamente yaseRoma salukundithatha ngezono, ngoba ngoku ndisilibele izinto zasemva ndelulele kwesiphambili, ndelulele kwesiphambili. Irhamente engcwele kaThixo, ndizawukhawuleza, irhamente engcwele kaThixo, ndizawukhawuleza, ngoba kungxanyile. Kodwa apha kule ndawo bashumayeli ubhalela irhamente yaseGalati, ubhalela irhamente yaseGalati. Fuwa kwaphongolo khawundivumele ndijonge irhamente yaseGalati ngobukaPawulos, ufunde nam kwisahluko sesithathu. Irhamente engcwele kaThixo, irhamente yaseKolose, irhamente yaseGalati eyayisazana noThixo, irhamente yaseGalati. Kodwa ingxaki yaseGalati yirhamente eyayiswele uqondo, irhamente yaseGalati. Okokubana ngaba ningafunda nam kwisahluko sesithathu, xa yayixenga irhamente yaseGalati engawuyijongele entabeni esithi kuyo yehlani maGalati ndini aswele ukuqonda ubalila waninyangileyo, okokubana ngaba ningayithobeli ninyaniso. Ubhalela norhamente bantwana bakaba, ubhalela norhamente. Uthi xa yayibhalela irhamente yaseKolose bantwana bakaba, njeni Thixo ilizwi likaBaba elandibiza phakathi kwabantwana basekhaya. Uthi xa yayibhalela irhamente yaseGalati, uthi kuyo irhamente yaseGalati, into endiyicelayo kuyo seningahrenyani. Irhamente engcwele kaThixo, irhamente yaseGalati, into endiyicela kuni seningahrenyani. Into endiyicela kuni yeyokokubana ngaba osengxakini jongenani nomntu osengxakini
thwalisana nobunzima sanugenyana khameta segalati thwalisanani ubunzima bantwana bakabako uthi xa esehla nale ndawo athi apha ngoba uThixo simkhonzayo ayingoThixo wokuhlekisa uThixo simkhonzayo ayisingoThixo wokuhlekisa ngamanye amagama ubanika ezizinto kuthiwa zii-principles zokuhlala ubanika ezizinto kuthiwa zii-regulations zokuhlala apha kweli lizwe uthi xa ethetha nabo thwalisanani ubunzima eyona nto ndiyicela kuni yinye funeka nazo kokubana sinoThixo wethu ojongene neengxaki zethu eyona nto ndiyicela yona yeyokubana ngaba manazo kokubana ngaba uThixo wethu ayisingoThixo wokuhlekisa rhamente ngcwele kaThixo sinoThixo ongekho wokuhlekisa mawisilo mahle xa sizaphuma apha yeke ilizwe mamumyeki likuhleke nokokuba imeko yakho yithini na yeke ilizwe mani likuhleke yeke ilizwe mani lidlale love game ayinamsebenzi loo nto leyo kodwa yona nto emayibe lithathi ebomini bakho mawuyazi okokuba kukuThixo ongahlekisi kantlungu yamuntu kukuThixo njalo kukuThixo njalo mawisile mahle anikhumbulina bantwana bakabako imeko yokusukelwa kwenye indoda yilekwa lutshaba lwayo yayokungena kumqolomba weAbdulamu lwedlula utshaba ngoba sinoThixo ongekho wokuhlekisa bantwana bakabako lwedlula utshaba lwamsiya livalele ntambo zesidawu ngoba kaloku owethu uThixo ayingoThixo wokuhlekisa bantwana bakabako sinoThixo njalo basizawuphuma mawisila mahle masazi ntonye okokubana ngaba kwimeko nenkwaleko esidibana nazo yelizweni sinoThixo yedwa fokwamlindi ongahlekisi kantlungu yamuntu uThixo wethu ongena nathi emlilweni uza kula madoda azakuhlala kuhlekiswa ngawo abekwa kwithafa lasedule rhamente ngcwele kaThixo kodwa yatsho wethu uThixo kube nguThixo ongahlekisi ngasidima samuntu wabona sele khona indoda yangaphakathi emlilweni ngoba sinoThixo ongekho wokuhlekisa sinoThixo ongekho wokuhlekisa rhamente ngcwele kaThixo yile nto siva ixhego loma-Arabhu kusakuhlekiswa kude kuhlekiswe nalapha endlini apho belicinga okokubana ngaba kulapho lizawufumana khona amandla kodwa kusuke kuhlekiswe ngayo athi asakuphendula owethu uThixo umvelo lom-Arabhu esithi bendikuva ukukuva okungendlebe kodwa ngoku yelamiso likubonile yelamiso likubonile sinoThixo ongekho wokuhlekisa rhamente ngcwele kaThixo sinoThixo othi xa sibethwa lilizwe kodwa wethu uThixo asuka sikhongozele ezonyembezi sukuba naxhala lokuliliswa lilizwe sukuba naxhala lokuliliswa ziimbandezelo zelizwe ngoba iimbandezelo zelizwe ziimbandezelo zomzuzwana kukuThixo wasemazulwini rhamente ngcwele kaThixo okokuba uyazi loo nto uza kulaa madoda ayehleli ezantsi kumhlaba seJiphuta rhamente ngcwele kaThixo wathi asakuhlala eqova udaka imini nobusuku lehla izulu likaThixo ngokwalo lazobancothula ndiwafaka amadoda encokala noThixo esithi uThixo ndifihle ndizokulihlangula ngoba sinoThixo bantwana bakabako ongekho wokuhlekisa sinoThixo njalo yeke ilizwe lihlekise ngawe nokokuba lihlekisa ngawe ngayiphini imeko ilizwe kodwa funeka uyazi okokubana ngaba
Yenza lapha emhlabeni izinto ziyaguga zilahleke, kodwa kukho izulu likaThixo elingahlekisi ngamuntu. Nyamezelani, ncamathelani kwizulu, ngoba izulu alihlekisi ngamuntu. Nyamezelani mawisile amahle, ninyamezele ezulwini, ngoba izulu alingomhlekisi wamuntu, alingomhlekisi wamuntu. Khamete ngcwele kaThixo xa sizawuthandaza, mama uNqayana uzozama ulunga, uzothandaza xa sizawuthandaza. Utata ondizalayo usebenze kumhlaba seBhayi. Utata ondizalayo mnye umuntu lapha endlini omaziyo utata ondizalayo. Uzawuyazi le nto. Utata ondizalayo usebenze kumhlaba seBhayi. Lunga mama uNqayana uzothandaza. Utata ondizalayo usebenze kumhlaba seBhayi. Yanibangela loo nto okokubana ngaba for kwaphongolo ngamaxesha eholide mandisoloko ndisiya kumhlaba seBhayi. Bantu abathandekayo, sizawuthandaza mama uNqayana. Eyona nto endiyibukele kumhlaba seBhayi elisikisi, ngoba utata apha ebehlala khona eBhayi ebehlala kwindawo ekuthiwa kuseSoweto. Badala bakaba abantu abakhe babeseBhayi kula minyaka yo-85 bazawuyazi le nto ndiza kuyithetha, eyokokubana ngaba kwizinto ezimbi ezenzekileyo kumhlaba seBhayi yenziwe into yokutshiswa komuntu kumhlaba seBhayi. Yenziwe into yokutshiswa komuntu kumhlaba seBhayi. SinoThixo ongengokuhlekisa bomama notata. Ngale mini yodwa xa sizawuthandaza sizogoduka, mama uNqayana uzothandaza. SinoThixo ongengokuhlekisa. Utshola kwaShumayeli omnye utata apha kuthiwa notata obekwibholo lokutshiswa komuntu. Naye ayikho enye into emayenziwe, makatshiswe lo muntu, ngoba ubandakanyeka kwibholo lokutshiswa komuntu. Yafika le nto kumama ekhaya okokubana ngaba ngentsimbi yesinga ngelanga elithile utata wekhaya ubandakanyekile kwibholo lokutshiswa komuntu. SinoThixo ongengomhlekisi wasidimasa abantu. Rhamente ngcwele kaThixo, wema lo tata, wema lo mama, wathi into endiyaziyo inye mna eli xesha nindixelela yona. Mna into endiyaziyo yeyokokubana ngaba utata kaZwelethemba aphele khona ngeli xesha nilichazayo ebesesendlala. Utata kaZwelethemba, SinoThixo ongengokuhlekisa, utata kaZwelethemba ngeli xesha nilichazayo ebesesendlala. Utata kaZwelethemba ebengekho kwenye indawo. Bema abantu bathi lo tata weli khaya uhlulele utshise umuntu. Bantwana bakababo, wema lo mama esithi utata kaZwelethemba ebesesendlala. Rhamente ngcwele kaThixo, kwathiwa apha eBhayi xa kuzawuhanjwa naye ethulethemba kwakhe utata kaZwelethemba exelela amini uYesu wayenqula umhlaba sedololosa ethulethemba kwakhe uYesu. Rhamente ngcwele kaThixo, wavala umlomo utata kaZwelethemba. Kwathi umama kaZwelethemba emingeni lodwa lokokubana utata kaZwelethemba ebesesendlala. Rhamente ngcwele kaThixo, kwathi akokuphunywa naye kusahliwa naye intlalo. Wathi umama kaZwelethemba umzuzu ube mnye endiwucela, ndicela umzuzu wodwa wokokubana ngaba makuyokulandwa ifootage yomdlalo obusestadium. Rhamente ngcwele kaThixo, SinoThixo ongengomhlekisi for badumke wasidimasa abantu. Rhamente ngcwele kaThixo, ndiliqhawulile imali yadlala ifootage. Rhamente ngcwele kaThixo yomdlalo wamane sithi umama kaZwelethemba
gqithisa utata kaZwele Themba athi kamboni rhamente engcwele kaThixo yabe mfo kamaziko iyinkwa nenkwa iklabhu katata kaZwele Themba ayifumani manqaku i-opposition nayo ayifumani manqaku rhamente engcwele kaThixo sinothixo ongengowokuhlekisa rhamente engcwele kaThixo ngelilodwa rhamente engcwele kaThixo yafumana ipenalty iklabhu katata kaZwele Themba rhamente engcwele kaThixo yayithatha yayibeka ephaphazeni rhamente engcwele kaThixo yayivula kwakwamdala yayibetha phakathi igowuli yathi kuba utata kaZwele Themba ebephakathi kwabantu abangezofensi sale klabhu yakhe ophakathi emangenyawo rhamente engcwele kaThixo wemangenyawo utata kaZwele Themba eyona nto yanceda utata kaZwele Themba wancedwa yifootage eyadlalwa wancedwa yifootage bantwana for banodala apha kwelizwe ukuqhawuka kweplani yosindiso kwincwadi yomnqophiso omdala sancedwa yifootage eyadlalwa phezu kwetaba eKhalvari sancedwa yifootage mawusilamhle sasingezonto kodwa sancedwa yifootage eyadlalwa phezu kwetaba ifamadoda asambona ukudlalwa kwefootage bekwetaba eKhalvari ethetha amafobodo esithi ne ibinguye unyama kaThixo wayesethu ngosithu amen 110